Icandelo lezolimo libonwa njengendlela yokuphuhlisa uqoqosho lwephondo leMpuma Koloni. Le project ikhula minyaka nalapho yaqala ngo-2012. Zilali ezingama-36 ezithatha inxaxheba kuyo, kwaye kuxhamla amakhaya angapha kwama-2,000. Abantu basoloko bevuya indlala yemke ezilalini. Asinasithukuthezi ngoku. Akho nomuntu odlwengulayo apha ezilalini ngoba silala sidiniwe. Xa kulinywa kakugqitywa utyalwa sigada amasimi, sibolekisana ngogada amasimi. Xa kuvunwa siyavuna. Andifuni uxoka bhuti, ubomi bam butshintshe kakhulu because bendingasebenzi. But ndithe ndofika kwam apha ndakwazi ubeka nam isonke etafileni ekhaya kwimali enyana endiyifumanayo apha. So ubomi bam buyabaguquka, ndafunda izinto ezininzi endingazaziyo. Nangona wonke umhlali exhamla kweli phulo, isebe lezolimo libongoze abasetyhini ukuba nabo bangene kweli candelo. Ngoomama abaza nalo mbono wokuba kubekho le project apha, yaye xa bendibuza kuba kwii-beneficiaries zenu nje baziyi-2,400 nje bangapho mama, kwathi imajority yabantu abakhoyo kule project ngabantu abangoomama. So sijongene kakhulu nophuhliso lwabantu abangoomama. Batshilo bathi bakhona nabantu abatsha, ngoba sithi abantu abatsha mabazokhwela kule nqwelo yophuhliso. Urhulumente wephondo watyala imali engange-12 million yeerandi ukuxhasa eli phulo. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, kuCentane.